Des chants, des danses pour dire merci à l'homme qui leur a permis de vivre libre. Des dizaines de milliers de Sud-Africains ont afflué de bonne heure dans l'immense stade de Soweto à Johannesburg. Un stade rempli aux 2/3 sous une pluie battante pour célébrer l'hommage de la nation et du monde entier à Nelson Mandela. Nous sommes ici pour faire le deuil d'une légende de l'époque de Nelson Mandela. Nous sommes ici pour rendre hommage à Nelson Mandela et pour le laisser partir et nous assurer qu'il sait que nous voulons qu'il repose en paix. Il fallait que je sois là. Malgré la pluie ne m'empêchera en rien de présenter mes sincères condoléances pour le vieil homme. Des dizaines de milliers de Sud-Africains et une centaine de chefs d'État d'aujourd'hui et d'hier venus d'Europe, d'Asie, d'Amérique latine et des États-Unis. Le président Obama ovationnait à son entrée dans le stade pour qui Nelson Mandela restera à jamais un géant. Il me donne l'envie d'être un homme meilleur. Il parle à ce qu'il y a de mieux en nous-mêmes. Montrant l'exemple de l'apaisement, le président américain a donné une poignée de main historique à Raúl Castro, son homologue cubain, alors que les États-Unis sont en froid avec Cuba depuis 50 ans. Et il a appelé les chefs d'État présents et particulièrement les responsables africains venus nombreux à ne pas oublier les leçons de Mandela. Il y a trop de dirigeants qui se disent solidaires du combat de Nelson Mandela pour la liberté mais ne tolèrent pas d'opposition de leur propre peuple. Allons-nous marcher dans ses pas, a demandé son petit-fils. La route s'annonce difficile, à l'image de l'accueil réservé à Jacob Zuma, l'actuel président sud-africain, à la réputation entachée par les scandales et la corruption. Il a été hué à plusieurs reprises à son arrivée au stade et pendant la cérémonie. Et quand il a pris la parole, le tiers des spectateurs ont quitté le stade, posant une fois de plus la question de l'avenir d'un pays qui devra vivre sans l'homme qui unissait tout son peuple.